Hello. Mal mi gɔaa. Ŋa? Oh, ji̱n. Oh, gɔaa ɛlɔ̱ŋ, gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa ci yɔt mal puɔ̱nydu. Mi na lɛ jeny ɔ. Ci kɔn lɛ jeny kɛn kɔn ran mi yɔt. Jɛn. Thilɛ mi tuɔɔk, thilɛ mi la riɛk. Thilɛ riɛk, thilɛ riɛk. Ɛn ɣöö ci nan ni gua̱a̱th diɛw jɛ. Ci tal puɔ̱n na thik lɛ thil yio̱w. Jɛn ca na lɛ la yuat kɛ jɛ, kɛ jɛ. Ŋa̱c in cieŋ, ŋa̱c ci wä bä. Di gul duk nɔ. I'm sorry. Ŋu tuɔɔk ɔ? Oh, tëë mi yɔn ji̱n kɛ kui̱dä. Ŋu tuɔɔk ɔ? Alo, walɛ cäŋ dä. Oh, cäŋ jɛn diɔk walɛ. Kä cäŋ idan. Cäŋ kä bäkɛl. Oh, cäŋ kä bäkɛl. Kä pay di. Oh, pay kɛl. Kä walɛ cäŋ kä jɛn diɔk kä pay rɔ. Mi ci kul tuɔɔk. Hello, ji̱n dit? Kɛn a ben. Kɛn a ben kɛ jɛ. Ŋu mɔŋ inɛ. Oh, ŋu mɔŋ ilɔŋ nɛ. Ku lar ɔ dit? Ji̱n ti kɛ juɔŋ ni rɛw. Te kɛn ŋu ben kä. Kɛn a ben. Kä bɛ gula ŋa̱c di. Di ŋa̱c di. Ɛn lɛth thin ɔ. Mɔŋ ilɔŋ nɛ nyamar. Mɔŋ ilɔŋ nɛ. Mɔŋ ilɔŋ ŋäc jɛ wi̱i̱ gɔaa lɔŋ. Jɛn. Cäŋ bäkɛl. Kä walɛ cäŋ jɛn diɔk. Cäŋ bäkɛl pay kɛl kɛnɛ mɛ cäŋ jɛn diɔk pay rɔ. Wa. Lɛ ciɛ tekɛ pay in tɛ. Kɛ ŋa kol guic ŋa. Ɛn. Ŋu mɔŋ inɛ. Mi lɛ ciɛ wä dun gayɔn ta. Lani la thok in tɛ. Wa. Ci po̱cä. Bɛ bot. Ŋu mɔŋ inɛ. Ɔ ci kɔn thin a. Hai. Ŋu mɔŋ ilɔŋ nɛ. Tin yɛn kɛ gua̱th dan. Mɔŋ ilɔŋ a. Wi̱i̱ kɛl mɔŋ ilɔŋ. An wut dit mɛ dee kui̱nyɛ. Mɔŋ ɛ bɛ can mɛ conversation dan gua̱th dan. Cu dan yɛr. Cu dan yɛr. Lod ni jɛ. Wa can ben, can ben kä mi tuɔɔk dä. Kuan ben tëëdä, ci but dä. Thil mi go̱o̱r ci but dä, ŋu ci tuɔɔk ɔ. Bi ben cieŋ da. Buŋ bi lɛl. Ɛ? Ji̱n ɛ thuɔk dɛ mi lat mɛ tɛ mi cieŋ kɛ kɔlɔ dɛ mɛ. Wa. Ji̱n ta thuɔk tɛ la thuɔk mi lat mɛ la thuɔk. La thuɔk. Mɔŋ ilɔŋ nɛnɛ. Mɔŋ ilɔŋ go̱rɛ go̱rɛ ko fɛl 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 can wä kä mi la diɛn ɛ. Fɛl. Can mɛn la ci cu wi̱cdɛ nyuɔ̱n dɛ wä. Cu mɔ kɛ stress dɛ. Ɛŋu. Go̱rɛ wi̱cdɛ nyuɔ̱n ɛŋu. Jiɛk jiɛk ca wi̱c nath nyuɔ̱n kɛ dɛ. Fɛl dɛ cɛ wä wä. Jɛn. Mɔŋ jɛn mɔŋ jɛn kä mɛ ji̱n cɛ guɛ kɛ lɛ wan. Luɛn la thuɔk tɛ lɔ bi cäŋ. Ɔ, la thuɔk a lo ci ka̱ny ni ji̱n thi̱n tha̱a̱ŋ. Wi̱i̱ dhɔr kua̱r, wi̱i̱ ŋu lɛ dhɔr kua̱r. Mɔŋ ilɔŋ ni. Wa. Mɔŋ ilɔŋ, mɔŋ ilɔŋ. Ɛŋu tɛ bɛ lɛ tiɛ bi dun ka̱ny ɔn tha̱a̱ŋ. Ok, ji̱ lar mi tɔnä. Bi ku liŋ agɔa. Ɛn can mi kɛn nɛn thilɛ can dee wi̱i̱dɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Jɛn ɛn tuut jiök ɛn nhiamɔ. Cäŋ lɛ la ta̱a̱ mi li̱ny thilɛ jɛ dhɔra. Kɔn ɛ la thi̱n di. Ɛŋu kan lar ni kual. Thilɛ ɛ duɔ. Kä ji̱n ciɛ jiök ɛ tuɔɔk bi nɔm bɛ tuɔɔk kä ji̱. Nyamar gurɛ gurɛ. Cu rɔ naŋ rɛy rikä, cu rɔ naŋ rɛy buɔr, ɛn tuut jiök kɛn ɛn. Jɛn. Cäŋ lɛ lɛn muul bä. A cäŋ lɛ lɛn tuut jiök mi di̱i̱t tëë, cäŋ lɛ lɛn a jiök nyɛ pic bä. A ji̱n thilɛ riɛk. Ɛ nhɔk du kɔn tɛ wä lo̱k du a. A nhɔk nɛ. Ŋuɔn gurɛ gurɛ, duŋ ni wä la ji̱ thi thɔk thilɛ duɔr ɛn tuut jiök mi kɛn. Thilɛ cäŋ lɛ la yaŋ, cäŋ lɛ la yaŋ. Kä mi riɛŋ yɛn a. Ɛŋu ji̱n ma thilɛ mi tuɔɔk. Ɔ ji̱ lar kɛl ɛn mi luni la thok ɛn mɛnɛ. Ɛn thilɛ duɔr kɛ ɛn kan thok ɛ gua̱r. Ɛn can mɛ ŋuɔt ni grade 5. Grade 10. Dee kul bi rɔm li̱n tɛn gat mi guic yɛn. Ɛn ɛn can gurɛ cu cɔm kɛ rip. Ɔ mɛ bä la̱r yɛn. Wer mi ti ram mi ŋäcɛ kä mi jɛ. Bi kɔn lɔ wur kä run. Ɛn jiɛkɛ di nyama rɔ jiɛkɛ ma jɛn cä la rɔ ca ran liŋ di. Ca ran liŋ di, ca ran liŋ di, liŋ na ran liŋ di. Wä käm ni wut gijim käm ni jɛ run bi kɔn lɔ wur. Ɔ ji̱n ɛ ga̱a̱ny ɛlɔ̱ŋ tɛm la däm. Aywa, dee ku la ga̱a̱ny dɔ. Jɛn wä wer moc raan käm ni raan. Cu nɔ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r, thilɛ tarip. Cu rɔɔd pɔl, go̱r rɔɔd wut mi gɔaa. Mi te kɔɔk. Bi käm ni jɛ. We are. Wer käm ni jɛ, bi ŋɔl lat, bi ji̱n balaŋ nɔ. Bi tɔrɔ bɛ ŋɔl riɛl kä. Cu cak la rɛy ran, ni thok du cu kap. Wala rɛy ran, wala, wer dun la wä kä jɛ. Go̱r rɔɔd ran tɛm. Kɛ kɔr jɔw bi jiök toy duɔ̱ɔ̱r cɛ kɛn. Ɔ inɔ. Ji̱n bi dun a ben cieŋ. Ɛ ga̱a̱ny ɛlɔ̱ŋ ŋɛth ɛ wä to̱. Cɛ rɔɔd bi lot mi ben ŋɛth ɛ to̱ thilɛ yam. Kä thilɛ bi cam bi cieŋ. Cieŋ lɛ la tik yɛn bi ko̱k. Thilɛ thaak buny bi jek cieŋ dapä. Thilɛ rial dä bɛ ku lɛl dä ɛn can ɛmɔ. Cɛ jiök ɛn tut jiök ɛn lual. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r ɛn ɛ kɛl. Gurɛ, gurɛ. Ɔ ɛ jɛn ta̱a̱dɛ nɔnɔ. Ey. Kɛn ŋi̱c dhɔra. Ɔ ba nyuɔthi. Ɛ ga̱a̱ny ɛlɔ̱ŋ. Gurä. Ɛn ta̱a̱ mi thar pam. Ɛ. Ɛmɛ go̱o̱ri ji̱ nɔ. Ɛn teni kɛ mal. Cal puɔ̱n ɛ cuth ɛn tämɛ. Teni kɛ mal. Bye. Ɛn dhɔra tëë thar pam go̱o̱ri.